Oh. Bonjour en totes. Oh. Alors? Vai la bòta. Oh, coma lo chin tròta. Mas sètz ben nombrós per faire aquò, diga. E ben, sas que per n'achampar un pauc, aquò dona de pena, eh? Alora, monte siam aicí? E ben, aicí siam en Velhassa, lo darrièr vilatjon de la valèia de Fors. E de qué fètz aicí, alora? Achampam lo chai. E alora, coma fètz aquí, lo recampètz coma aquò? Ben, oui, mas alora chau de ganch, eh, perque ponhe l'obratge, eh. Un pauc coma fas? Aquí, ve, te, tant n'i a un pauc. Ten un pauc aquí, e pe chau un pauc. Ah, d'acòrd, lo chau escrachar. Escrachar, chau un pauc mose. Chau un pauc mose, coma aquò, coma les cabras. Les cabras, les vacas, oh, e mose lo chai. Perqué n'i a aicí d'aquò? Perqué n'i a un pauc d'en pertot, non? O se'n tròba ren qu'aicí? Nosautres ne'n trobam de pertot dins la valèia. E de qué ne'n fas d'aquò? E ben, ne'n fasèm de confitura. De confitura, amb aquò? E ben, oui, oui. Mas aquò es tota una mecanica que chau far. Perque per far sortir de jus d'aquela grana, sas que se chau derrabar, eh? Mas autre temps, aquò, tot lo monde ne'n fava? E ben, oui, perque se tròba de destrichs quasi de pertot. E donc, aquò vòu dire, aquí amont, i a un pichon vilatjon que i a pus degun, es tot desabitat. E se'n ditz Clòcha. Mas i a encara lo destrich. Se sente lo cèdre, se sente la pineda. La tuba. Oh, tot, tot aquò. Tot. E mai una odor de fruch que i a de sota de montanha, de pichòta fresa, de tot ben de Diu aquí dedins, eh. E de qué ne'n fas d'aquò après? E ben, lo chau far esvaporar. E te fai quauquarren un pauc coma de godron, un pauc liquide. Ah, coma de quitran. Vequí. E après, aquò te fai una mena de confitura. Vequí. Ve. Anam lo tastar. Ah, un pauc veire aquò. Podiu, lo seguissi coma lo Sant Sacrament, aquò. Oui. Despuei que l'esperavo de tastar aquò. Podiu, alora, anetz-li. Uau! Sembla lo tiramisù, mas de per dessota. Extraordinari, aquò. Ouais. Extraordinari. Alora, lo sucre de la montanha. Vequí. Mas fin finala, aquò es un produch d'un exotisme extraordinari, enfin, ieu n'ai jamai agut tastat, aquò. Les gents fan venir tot plen de produchs de l'autre monde, mas aquò es un produch de l'autre monde, mai d'aicí. E ben, oui.